My people, the worst has happened in Nigeria o. The conspiracy against Nigerians, e don dey show kuru kuru. This thing wey we don dey talk about o, about the injustice wey dem dey mete against Nigerians. Una know say Fulani terrorist herdsmen dey waka up and down inside the country, dey kpai kpai people for different places. Now, this is a case of somebody wey be say dem attack, na him defend himself. In the process of defending himself, they say the Fulani man wey attack am, na so he take kpai. From there now, they say court now don sentence the person to kpai him. Na oyibo man now, na him dey talk inside Nigeria. Where are Nigerians? Where are the people who are supposed to speak for the nobodies? I no wan talk too much. Na this one now, na him come reach everybody now, now don dey talk because this oyibo man dey talk. Oya, make we start from there very quickly. No time to waste time. Barrister Emmanuel and I have been working for a number of years here in Nigeria on human rights issues, and this is a sad day, Charles, for human rights in Nigeria. Sunday Jackson, and I'm not a lawyer, I'm a human rights advocate. Sunday Jackson, by anyone's estimation, is totally innocent. And the issue where this man was out farming, minding his own business, and then the attacker came and a struggle ensued. And of course, this man is going to defend himself. That's why we call it self-defense. And yet, today, we were at the Nigerian Supreme Court, and it was very brief. It was only about maybe 2 minutes long. And we just wept at the failure of the Nigerian Supreme Court to say that this man, and they had the opportunity to say this man was totally innocent. We haven't seen all the ins and outs of the decision, but we had the opportunity to meet this humble farmer, this young man who, unfortunately, his wife abandoned him, been on death row for 10 years. So Sunday Jackson has now become an international case for human rights. Yes, and so we're going to continue to advocate. I was going to ask you what are the international dimensions of this case? Well, the international dimensions are Open Doors, which is a human rights organization, has recounted that there have been thousands of killings of Christians by Fulanis. And so, as a human rights advocate and as a pastor, I'm here to advocate for this man who is totally innocent. So it has international implications. The eyes of human rights advocates are now on Nigeria. Like, how could this happen? How could this possibly happen by anyone's estimation? As Barrister said earlier, manslaughter at least, because murder one that he's being convicted of and may face hanging if we can't get clemency for him, it has to be premeditated. So what justice on the Nigerian Supreme Court that didn't pop up and say to him or her, this is a case of self-defense and this man is totally innocent? So we encourage people to continue to pray for Sunday Jackson and his innocence. Una don see, una don see am, una don see am, make e no be like say na me just dey talk the thing wey dey happen inside this country. So make I tell una now, because some of us dey come out, come dey talk say, oh, if na me o, self-defense, you no see Oraimo cord, make e wipe am for neck there. For Nigeria, self-defense now has become a crime o. Self-defense, as far as it has to do with Fulanis, self-defense has become a criminal offense. I never see this kind country before. But every day we dey see am. Make e no be like say I dey go far. Oh, yeah, yeah. Wait this update. Wait this very update. Make I dey show una. This one now happen in Benue, Benue State now. Make una see am here. See am. 15 kpied in fresh Benue community attacks by suspected armed herders. It's Fulani now, no be suspected. You know Nigeria anyways, they will write suspected, right? Sha, no problem. Now they say, that one now, e dey happen. So out of these 15 people wey dem kpai now, maybe one now was able to defend himself, and the person wey wan kpai am, e come kpai am. Then you want to sentence, you don sentence him to death already. E dey on death row now, dey wait for when they go kpai am. What kind of a country are we in? And at the end of the day, you will see our people shouting, "Oh, this country will die here together." Now, the Biafra struggle now, wey we dey manage now, some people have come and they have, some people are just in the middle. In fact, some people have lost interest completely. I must tell you the truth. But they know, you know, as far as I dey talk am now, you go see say they go come attack me. But I just feel bad about the whole situation. The Biafra wey we dey manage now, when people take get hope now, they have destroyed it completely. People wey be say they suppose dey defend their land now, na dem even dey kpai the people wey they suppose protect. You dey see am? So people now no know where to run to. You now have internal enemies doing all sorts. At the end, people will lie. "Oh, no be them. Whoa, whoa, that, whoa." Make we continue dey just dey do ourselves, eh? Make we just continue. You see people swearing, breaking eggs, using tortoise, swearing on top of a mango tree, climbing iroko tree to swear. Or at the end of the day, all na lies. All na lies, deceiving, you are deceiving yourself. May God help that, is it Mr. Jackson there? So the thing don do sotey e don even reach a Very Dark Man place. See this one now wey dem catch. Yeah. That dey bush na. Na the one wey reach am, na be this one. The one you share. Na the one wey reach am. All of them, everybody don find him way. Na Azoka house. Na person go suffer, suffer finish, una go collect the money for am. The person wey your oga See the body wey una take dey chop money. Yeah, see body. Wey dey kidnap. No be say una body dey good. Una go chop, go carry millions. They like this thing. Akpani ya na ya, ego anabachana kawa. Akpani ya na ya, ego anabachana. You no fit eat for money wey you dey. Anabachana ndị onye kidnapper amụ na Ashama that. Kono clear, Ashama. Ee, nke ya kwa amụ tata na Ashama. Ee, ndị vigilante Ashama amụ tata. Ee, ya bụ okwu nọ na-ekwu ya bụ ụnụ support ndị vigilante Ashama. Wa alụ ọlụ. Wa alụ ọlụ wee. Ee, dewe. So as we go find for more. Ee, onye kidnapper wa anwụ. Na akpa na ịhụ na anya fe bụ akpa ego 1000 naira note ya ju. Leave am like that. Ee, vigilante Ashama. Say see. Una dey see am, una dey see am. Which people catch that very criminal now? Na vigilante. Which is what I've been saying. Every community should have their vigilante. At least it will help. But our people, no, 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 no be Imo, no be Imo. Make Igbos just dey mumu themselves, dey go. You dey see am? Na vigilante capture am. But vigilante people, if una catch these people, una no just call police immediately. Find something, if na 4x4, make sure say this leg, they no go fit use am again. One leg, they no go fit use am again. Just condemn one leg completely so that the person cannot use it again. Because if they reach police station now, police go, "Hey, kai, I don't leave, kai, leave am for that boy." Wallahi, leave am for that boy. "Yes, sir. Sure, sir." E don go be that. With him two legs and two hands intact. You dey see am? But if to say now one leg now, they need to admit am for hospital for like 1 year, 2 years now. E go know say, yeah, kidnapping is not good. When he see him fellow brother, he go say, "No, they don release me, but the leg now, he no fit use am waka again." Good. That's the only way we can move forward. Person wey go do am, they tell, "Don run away." Vigilante go hold am, call police. "Come o, we no dey kpai people. Una come carry am." Police go come carry am. They say, "Oh, before we catch am, they don already wound am." Ah, oya, police do him work, carry am go. They receive call, leave am, leave am, leave am. With that leg, they go admit am for hospital. For the rest of his life, he can't kidnap again. So una no dey leave criminal terrorists with two legs, even two hand. Go collect one leg, collect one hand, so that he go dey one leg like this, bim, bam, bim, bam, bim. That's the only way. Una no dey leave these terrorists, make dem dey go fully, wholly. No. Anybody wey be say e don commit this act of terrorism wey we dey condemn, person go suffer. Dey suffer. We go work from morning till night. After you don suffer, save the money finish, person go come kidnap am. When they catch am, una go leave am free, make e dey waka. Some of them don kpai many people throway. No, this is unacceptable. Make sure say, no be say you go use knife cut am. No. Find wood, 4 by 4, 2 by 2, knack something wey no good comot for the leg. They no go fit use am. Alakwa. This act of rubbish wey we dey do, enough is enough of it. If to say na our own people now una catch now, the way una for don treat am, they go tie im hand now like say na Chucky. Now this one, they don't even tie im hand. They go tie am like this, sotey even one hand, they no go use am again. Una go dey mumu una sef. The thing don go sotey even Very Dark Man sef, e don reach im body now. E don dey talk put. Oya, make una watch im video when e dey talk based on this Sunday Jackson. All right, so I just read on the news that the Supreme Court has sentenced one Mr. Sunday, a farmer in Adamawa State, to kpai. Now, the reason for the sentencing is because he kpai one Fulani herdsman that was trying to attack him. The Fulani herdsman came with a knife to attack him, and in self-defense, they fought, and he come kpai the Fulani herdsman. Now, they sentence him to kpai. Now, I have just one question for the Nigerian government, right? When are you going to stop using the people to play politics? When? When? Since this Fulani herdsmen started, it has claimed the lives of a lot of people. Just few days ago, just few hundreds of women came out from Isi Uzo local government of Enugu to protest that the buying of their people in the farm, the buying of their husband, that they even do force, these Fulani herdsmen allegedly doing forceful entry on their girls. Sometimes the girls come back, they don chook stick inside in the girls' V area. They came to protest massively. Fulani herdsmen have claimed the lives, Fulani herdsmen attack, allegedly, have claimed the lives of a lot of people in Benue State that I know of. Here and there, attack Fulani herdsmen here and there. The government have not been able to do anything. Now, this particular guy had to stand up for himself. Because, of course, the security of the country is not tight enough. The question is, when is the government going to stop using the people for politics? Because I see these things as politics. I don't know what they try to gain with the amount of people where they buy. I don't know. 24th, 25th, 26th, there was an attack in Bokkos of December. See how many people die for there. So if this guy did this thing on self-defense, come on, and you're sentencing. So basically, you people don't want people to fight for themselves. And there's no security. Una no want make people fight. Una still no give us security. If you people don't know about this Fulani herdsmen, e for don stop since. If una no dey aware of am, e for don stop since. It's obvious that somebody is funding them. Somebody very rich is funding this whole thing. Track these people down. Now, the one wey decide to fight for himself now, they don go carry am go now. They don pass judgment. So that means now carry am now, una kpai am. Sentenced to kpai because he decided to defend himself. Because he's Fulani now. Because he was strong enough to defend himself. If he no dey strong enough now, that guy wey attack am with knife for shook am, and that's the end. And the Fulani no go go prison. May God help that country. Oh. For the Nigerian politicians, I'm begging, when are you people going to stop using the people as collateral damage for your politics? Because there's nothing anybody wants to tell me. This whole Fulani thing is politics. For how many years? I said they don enter Enugu. Enugu women, they cry now. As we dey talk, they dey cry. They no fit go their farm. Nobody's saying anything about those Enugu women now. People are fooling themselves. Nobody's saying anything that is happening, talking about what's happening in Enugu State. It's a problem. So tomorrow now, if those people for Enugu State now start to dey defend themselves, now come dey arrest them for, now sentence them to die because they fight for themselves. You don't want to fight for the people and the people cannot fight for themselves. Then it's a setup. It's a setup. Una don hear am, this one no be don play or you learn. This one pass Very Dark Man. This issue of Fulani herdsmen in Nigeria. The people involved, they tell you, you sef, you go fear, you go fear. Because the matter, na heavyweight them, na them dey sponsor this criminality across the country. And that is why there is divide this country so that let us stay in our own country, other people stay in their own country. Let us know how these terrorists can enter our own territory. Because they know say if the country is divided, no animal can cross over from another place to come and destroy people's farm in another place. It's not possible. They will waste the person like suya now. See this one now. See wetin dey happen. If Okwe may not dey, man. Yeah. See, na you I carry put for police last time. You know? You don carry am come again. You see am? Aiba ni bade oda. Oya, carry am comot for here, officer. Police cannot hold them. I don dey put new one for here. This one na kill, I go kill you, idiot. Ngwa, comot am for here. You see am? If na you do am for north, you go dey alive. Huh? Dey go. So our people, No enter. Our people still need to be ruthless. No enter again. Yeah, dey go, dey go. Our people need to be ruthless. Ani ya beda idiot. Hey. Ne eze shi a chere wata sa do chere. Nche ka me chibuni. Hey, no be ko me bring ko ho. She na. Ko me me. Verse ne. Just to prove. Ndị that today. Oh, how many days be this boy after police station or chiwe shi record? Eh? Una dey see am, this one na people farm o. You dey see am. So let me ask a simple question. If na northern part of this country now, you think say you go dey alive? You no go dey alive. Do this thing now for any Hausa or Fulani farm. You can't survive it, honestly. Another set of Edo farmers, named Lucky Salami and Julius Ariwa, have been macheted to death at Ewere community in the Etsako West local government area of Edo State by attackers the villagers suspected to be Fulani herdsmen. Days after suspected herders killed other farmers in the state at Eran, Egari, Opepe, among others, with the kinsman of the current senator representing Edo North, who was once the governor of the state, Comrade Adams Oshiomhole, calling on the government to rescue them from Fulani herdsmen they claimed are responsible for the frequent attacks both on lives and the destructions of their farmlands in the Edo North Senatorial District, often known as Afemai land. A video published earlier in January 2025, some group of hunters and vigilante members could be heard in the video begging the Edo State government led by Monday Okpebholo to return the firearms that were he collected from them, adding that, since the government recovered the firearms from them, the herdsmen have been attacking them, killing people in Edo villages and destroying farmlands. The group of hunters and vigilante members, who appeared not to be in a good mood, said that they decided to do the video statement because they were entering a forest in Abili, one of the clans that made up Etsako West Council area, with just knives and cutlasses to search and rescue three people that were kidnapped by suspected herders who they claimed came to abduct the people with AK-47 rifles and pump-action guns. Una dey see am, the governor Okpebholo of Edo State have to disarm the vigilantes. He collect their gun, vigilante collect their gun, and this thing now dey happen there. That is, I think they say na Very Dark Man community, na im be that one. Take a look at this one. Just take a look, look. Look, see wetin Fulani dey do for people farm. See am. Make I no talk, sir. It's unfortunate. This is somebody's farm that they spend money, millions to farm, to plant corn. Look at how Fulani herdsmen entered there with their cows and they are eating it up. Oh, this country, we are moving forward. This country, one Nigeria, arise, we come patron. Look at it. Look at the benefit. I no go shout, sha, because even the people that are supposed to, you know, arrange the things, they have spoiled it. Everybody now dey run helter skelter. Quite unfortunate. Abeg, make una let me know wetin una dey reason follow this matter so. Make we dey go another news. No forget to use Tap Tap Send. Take send your money, go meet your family and loved ones. All these things are very, very annoying. They are very annoying, honestly. They are very annoying and orchestrated plan to cripple the people of Nigeria and buy them, buy them, buy Nigerians. Now the government of Nigeria dey run am, no other person. Because Abacha himself said that if insecurity persists beyond the 24 hours, that the government is responsible for it. So Fulani herdsmen na today e start. Abeg, after they say, oh, herder farmers clash. Clash my foot. Una no forget to use Tap Tap Send o with my promo code. I just dey vex, see.